Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen asang bayan toy programa tayaw. Kastoy nga rudahin ti surat ni Rambo. Ken ka Mang Bianong. Awagan naklakuman iti Rambo ngem kidawek di mon ibasbasa tin surat kong address ko ta mabainak. Paborito ni amang ko dayta a karakter ti pelikula. Iso kasilpo dayta ti podpodnaw nagan kaw. Naawisak mata nagsurat. Malinglingay launay dito'y programam. Kaya't kumit manggante kapanunutam kalpasan na may salaysay kaw to'y pakabuklan ti parikot kaw. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Tarambaw, hintay agbatok ka karayan ita. Mayat ti bumatok ta sigurado nga ado ti maala ita alamais. Da kayo langan pilaw. Di, apay ngay? Medyo madingamin ti bagbagay. Kastaya. Sayang. Kunak mo makadwada ka itan niya, agbatok. Tadi ka mo't pulos ngaminin sumursurot kada kami. Agmay-may sa ka numapan ka agbatok. Pasensya ka talagang pilaw Ken nalipataksan ti agbatok. Kasano da ita? Sigod nga mong ti agbatok, malipatam kit din. At ayamat kasta. Basta, nalipatakon. Aguray ta lagi pagpay no kasano itain ti agbatok. Tinasayaat. Agpa-check up ka lang ngayon. Ang mga nakaron ti sakit mo. Ha? Awan agas nga mintagin lilipat, pare ko. Kita ba? Ang mga numadamdama kat malipatam ultimo nagan mo. Kano asino da amang kan inang mo. Kunak no, sumurot ka ken ni Pilo itay Rambaw. Sanayin amang. Agpupukak lang dito balay nga agmalmalam no awan trabaho. Madi no agpupupok kalatan na kanayaw na nakaw. Rumwar ka met Sumurot ka kadagiti kapatadam no kasta nga wan aramidam. Sanayin amang. Amangan no makantsawan aklaeng. Apay kumamakansyawan ka ngay. Amuyo lang arudan ti makagapo. Ha? Diyak kaya ti makatkatawaan no maamwanda amang. Kasano kumaamaamuan da ket saan mo met kay bagbaga? Basta amang. Kaya't kung tagtalinaw dito'y balay. Ngam ti rumarakit din. Kadwak dagiti gagayem ko. No paymat nga may nakastoy Nay. Agsaan ka ba't na nakaw? Kasano kat
ay ayak ti bagi kamang. Ay ayak ka talaga. Tilipas ko lang ito'y paparamid ni boss. Sakbay nga gawid ha. Tapno awanin ti pampanunutak nga ituloy ko at trabaho kintong bigat. Hi, Rambo! Oh, Salay. Kunak man mo nagawid kan. Nag-overtime ka mo Saan? Nakita namin nga da kapay laang dito cubicle mo. Isa na panunot ko nga urayon ka laangan. Ha? Aguyog tan nga gawid. Kwa, umuna kan. Mabayag pa yung malpastor aramida. Okay lang. Makaurayak, Rambo. Anya? Urayan ka ha? Tapno da ka nga agawid. Ay, gayam. Kaya't mo ta itimplaan ka iti kapem? Ha? Mabit lang nga. Itimplaan ka iti kapem. Tapno mapudutan mo ti rusok mo. Bayat nga ilaplepas mo day tar aramidam. Agyaman nak iti panangidagas mo kanya, Rambo. Nagragsakak ta nakakuyog ka. Agyaman mo diti pananguray mo kanya, Salay. Awan anyaman na. Awan mat ngamin ti sabali apapanak ken aramida kiti panagawid ko. Iso na panunot ko tinanguray kan ka. Pasensya kan, no saan ka na maitulod, naging gadi da balayaw. Okay lang. Sige. Bye, Rambo. Bye-bye, Salay. Ay, pare, diretso lang. Sir. Nasingpat ken napintas ni Salay a katrabahuak mang biyanong. Sa nakmet a bato tapno jak marik na nga adda panaggusto na kanyak. Ken adda met panaggusto ken kuana mang biyanong. Ang laplap daktirik nak agayat ken kuana. Iti may sangal daw, dinanon nak ni pilaw agayim ko iti balay may. Kat! Agmerienda kayo pay. Nagtimplak iti Diyos ken addamot ti inaramid ko itayakan kanan. Apo, nagimasan na. Kakayata ka talaga ti umay diti balayo ka. Tamo ka nalain kayong agaramid diti kankanain. Nagkilnat na da kayo taglutaw. Adda ngamin sekreto dayta. Saan na basta-basta luto latan. Isuro daktuman no anya ti sekreto yo, nana? Ay katwan ala, panawan kayo pay ta ituloy ko man adalusan dyan at nga ilutaw. O sige, nana. Malangarudan. Panawan kayo Rambo. pay. Di ka mo tin matagtagari, amigaw. Awan, pilaw. Nayan da ita. Kanayon anaunag ti pampanunutam. Ay, gayam. Mayak tawisin ka man iti panagkalay sa amin ka ni Wendy Anobiak. Mga sawa kan? Mga sawa ko. Unaan ka, amigaw. Maragsakan nakparakan ka, amigo. Kamu diyan na, nasara ka mo ti agbali na kapisi ti pusom. Amigaw. Panagkunakip, kursunada na ka ni Lilibeth. Armamatin tap na agsimpakan. Nagado ti babalasang agkursunada ken ka, tanagtaer ka. Sikat ikatarakyan iti batch tayo. Rambo ka talaga. Tada pagkakaingasan nyo ni Sylvester Stallone. Adayo mat pilaw, si kamot. Anya nga dayo? Sikat ti Filipino version ni Sylvester Stallone. Iso nga rod, anagado tagkurkursunada kan ka. Pulos mo tadi ka ng nobya. Imposible mo tabakla ka. Nay, sana. Sana ka bakla, pilaw. Iso nga rod ako nak nga imposible. No di mo ti agaram. Ibagam lang. No, kaya't mo tulungan ka. Tasak ti makaamukin ka, amigo. Tulungan ka. Matik day ta. Sana yun, amigo. Mga sawa tulad ta, no, nakasagana ako. Imposible asaan ka nakasagana. Kat nagpintas mo ti trabaho.
Saan nga agbisin ti pamilyam no mga sawakan? So alargakit din, amigo! Agawid akong pilo. Medyo maulaw akon. Best wishes manan. Amigo, maturog kan dito'y balay. Anya? Nabartag kan. Sana balay. Taimbaga ka ni amang mo itay, asaan kan nga agawid. Ta sigurado matamaan kan iti panaginom mo. Itad kan tumot nga niya. Itad iti inumak itay. Kat amumot na sana ka managinom at tao. Agyaman ka, takasar mo ita. Isa, pinatgan ka, amigo. Amukmut kita saan ka manginom. Isa maturog kan dito'y balay. Sana bale, tadabakan ti asilid dito'y. Ijay ka na maturog. Jakmut la itulok nga agmaneho kay ti motorsiklaw kat ne. Nabartag kan, amigo. Sino ti... Ha? Oh, apay abim ma-request ka iti idam, Rambo. Lilibet, anyat kukun dito nagturugak. Kuha. Awanan ti bakante a pagturugak. Iso nga mayak ditoy. Nagalasan nga aramid ti balasang. Api nga rod anak ikaida ka kanyak ngay. Rambo, naalasak ka di? Apay akas la nagalasa ka tao no adaywan na. Napintas ka man when no naalas ka. Saan anasaya at nga aramid ti babae ti kasta. Di mo man ibaba ti kinababaem, Lilibet. Ha? Agawid akon. Bakla? Anya? Sana ka bakla? Anya saan? Irik lang arudon ti umasidagkan kangam. Karay kayong pailaang. Imbes atuktukam. He? Bakla ka kit dia talaga ah. Bakla! Saan abakla kunak? Nukas na nga rod, panagnagkam asaan ka bakla. Ngimjak tutupan ti babae akaskan ka. Ta sa anak asarabusad. Amigo, pasensya ka na talaga. Jak amo sinirrak na kagayam ni Lilibet, hindi naturog kay di balay. Pasensya ka na talaga ah. Awan basol mo, amigo. Amigo, nagpintas ni Lilibet. Agbagay kayo launay. Tanataer ka. Napintas mo't ni Lilibet. Amang pa nga gusto kon ka. Saan lang isaw? Nagaduda nga gusto kon ka. Awan man la tinagbalin mo ta nobyam kadakwada. Adda kursonada ka sa balay, amigo. Kastaya. Sige nga rudan Armamong. Imposible di na ka magustuhan ti babaya kursonadam kat nagtaer ka, amigo. Wento, armag tulak ta, amigo. Ay sos, saan mo na ba ibayagan Amangan no sa bali ti makapalsiit kat sa bali ti pagtinagan na, amigo. Ay-ayatan ka, salay. Ha? Oh, apay kasala, naklaat ka iting bagak. Anyan? Katawaan na kitan. Pasensya kan. Kunak ngamin no saan mo nga mo ti agaram. Ha? Imbaglakit din ta nagdaton kan. Dandani ngaminan song batak jagdat-daton kanya. No kasta, agayat ka mo titi agdat-daton kan ka? Ibawin ko kumantirik na kankwana. No saan ka pa'y lang agdaton kanya. No kasta, adanam namak kan ka, salay? Anya nga adanam nama? Imposible mo't adi mo narik na nga damot panagayat ko kan ka. Kunak nga rod no manhid ka. Salay? Ay-ayatan ka mat, Rambo. Nagbalin nga raw nobyak ni Salay Mangbianong.
Nagadaw ti mangpadpadaan iti panagkalay sa may. Ngem naglabas ti nasorok nga upat atawan ti relasyon may, ngem jaklata ingkalay sa. Nalaos nga raw ti apal ti nobyak no adda gagayem na nga agkalay sa. Kas iti naminsan, Agkalay sa gaya man ni Marife agayam ko. Idinto tay mun unata pay ang nagnobyo kan nagnobya. ha? Ibaga man laangan, no da panggap mo amang itong palkanyak, Rambo. Kwa salay. Sanak samot namin ngay ayatan. Iso asanak nga ikalkalay sa. Agasem, tanasurukan nga upat atawan nga agnobyo kan agnobya ta. Adamot trabaho tang agpadpada. Kabailan ta palamutan dagiti ngiwat ta. Kan dagiti agbalin nga anak ta no bilang. Ha? Kwa ngamin, salay. Di mo ibaga saan ka payla nakasagana. Awan ti planok nga agbaak, Rambo. Iso nga uray ay ayatan ka, no awan metla ti panggep mo amang itong palkanyak, nasaysayaat no agbreaktan. Anya? Bumakbaketak metten anya. Arapaap ko ti aganak iti upat. Ngam kasanungay ama kaanakak iti upat, no dinak met ikalay sa. Agseranton ti aanakak amang ururay ken ka. Salay, ayatan ka. Agpatpatingga ka lang iti sao, ngam kurang kamot iti aramid. Kasta nga rod, day ayatan. Ikan na kumapay iti oray 5 bulan mangisagana iti amin salay. Pangasim ta din i-break. Diyak amukan ka. Maawatan nakmat siguro, no bilang tamakikalay sa akton iti sabali, no di naklat ta ikalay sa Rambo. Nabayagin na makikita kayong agkuy-kuyog kin ni Rambo. Pasaray makita kayo pa'y ngagpasyar dito'y parke. Itala na addaan na kitikundaway makisarita kan ka. Ayan ni Rambo. Apay asan mo akadwa? Nabati di opisina. Imayak lagtugtugaw dito'y parke. Surutan nakday jay, apaman amalpas na ti aramidan na. Nabayagan ti relasyon niyo, saan ka di? Wala. Dandan ni 5 atawanan. Ay, sayang a relasyon. Anya ti, kayat mo asawan? Imposible mat, adi mo pa'y ammo kat nabayagan ti relasyon niyo. Diyak maawatan ti kayat mo asawan. Kat no bakla ni Rambo. Anya? Pustaan ta. Iti dayta kinabayagyo, awan pa'y tinapasama kada kayo. Saan ka di? Gaputa sana bastos kan garamugam tinubyok. Kan amo na araaman ti kinababaik. Nga ta? Dayta nga tang agpaiso ti makagapo? Ay sus, siya ti makapanagnak. Abakla ni Rambo. Gwapo nga agpaiso ngam. Pilantik met gayam. Sumandang kan chismosa. Awan panawon ko adumgag iti awan kas kan nasasawam. Bimagbabayan ka bastos ti panagniw-ngiwat mo. Ha? Di mo amo araman ti mismo bagem. Ipakpakitam lang ti kinagarangganjang mo. Ta siguro, bitter ka. Gaputa kursunadam siguro idi ni Rambo ngam saan naka at tinutupan. Apay di ka matin maun-uni, manipod intulod ka dito'y balayaw. Agpudno ka man, Rambo. Anya nga ti pudnok. Anya ti pudno ang kinataom. Salay, saan ka maawatan? Anya ka din dayta nga ibagbagam. Pudno ka di? Abakla ka? Anya? Saan na pudno dayta salay? Saan na ka bakla? No kastarod. Panagnagam asaan ka abakla. Tapno sa anak ang mailawlawan anak kirelasyon kan agur-uray kan ka.
Kasanungay ti panagpanagnag ko. Agkalay satan, tapno maadaan tan iti anak. Anya? Mm, Ha? Rambaw? Itapan pa'y anabartek kasi mang paut. basol ni nanang daytoy tatang. Basol na! Isa bakbaklayag ita! Di kalbaryo! Ha? Anya ka din ti ibagbaga manakaw. Nagtaraki kakit-kitaan ti kadwan. Ibagbaga na karopropak ni Sylvester Stallone. Rambo pa'y tinagan ko! Malalaki anagan! Aksyon star ti akin nagan! Nagpipigsa dagiti armas na numakilaban! Mapatumba na amin nakabusor na! Nga oray mano a batalyon! Itinto tasyak! Awan payapulos tinapatumbak! Nga oray maysa! Takasano! Awan mat armas ko! Rambaw, anak ko. Rambaw, apa yun, anak ko? Basol na tayo ito yung nanang! Basol yaw! Ha? Nagadumat ti mabalin yaw a paginawan! Iti inyinaw dak! At dadita at tarong! Tabungaw! Tangkoy! Kaskada kompormedita dadakal! Jay utong pay ang nagkutong! Tinaginawan yu kanyak! Tinasakit! Utong lang arudan! Busal pay! Anak ko. Anak ko, jakmat amu akas tate. Inraramandak na lang! Busal! Tintad yu kanyak! Kasanungay nga ikalaysag ni Sale! Kadyak matungpal ti arapap na! Ngay kakiti upat nga anak! Napaklanak lang arambaw! Awan mati karkarit ka! Kasta kadagsen ti cross a bakbaklayek mang biyanong. Dandanin maong pot ti 5 bulan a pawayway ko kinisalay tapno ikalaysak. Jak amo ti aramidek. Ay ayatek unay ti nobya ket jakmet kayat a mapukaw ko. Ngem amok a jak to maipaay ti tarigagay kan arapap na. Jakmet kayat a mapukaw kanyak mang biyanong. Isuro na kuma. Kayat ko nga imdengan ti kapanunutam iti daytoy a problemak. Toy maguguran unay a pagayam mo, Rambo. Ay sos, mamagbangking iti abaga daytoy parikot mo, Rambo, pagayam ko. Kastoy nga raw ti makunak. No kauten a naimbag ti nakatalimeng a wisdom iti kasasad mo, ket panagayat lata ti Diyos no apay akasta ti naited kan ka, ta mabalen nga ilisin na ka iti panakikamalala wenno panakinaig mo iti saan mo nga asawa, ta nakunam a nataer ka, ket adaw a babae ti aggusto ken ka. That's right. Kasmatlaang iti bulsek a naipasngay, kung kunada a daksanggasat ta saan a makakita. Wen, mabalin a kunaan tayo dayta iti maysa nga aspeto ta saan ket nga raw a makakita. Ngem,
mailisimot nga agbasol iti saan na apan nakakita. Saan na nga arapaapan at tagikwaan ti may sa banag, asaan na met ako kwa. Mailisi ti mata ng agbasol, babaan kadagiti saan a maiparbeng a makita ti mata, iti aglawlaw na. Tati basol ket mangrugay, kadagiti makitkita ti mata, aging maimula ti panagtarigagay, iti puso na. Iso nga adalata ti wisdom, anay pauneg iti tunggal banag, a Diyos ti nangaramid, taadda dagiti banag asaan a maawatan ti tao, ngem Diyos laeng ti makaamaw. That's right. No talaga nga ay ayatem ti nobyam, saan mo ang mabalin ti aguli meklatan. Ti panangyibkas mo iti podpod no akasasad mo, ket dayta ti mangwaya-wayaken ka. Saan mo nga itantantan dayta abanag? Ket sagana amon ti mabalin nga ibunga na. Ay ket no matarusan na ka, ay sos, piyesta dayta rambaw. Tumapok ti salunan no kasta. Tati kaunegan paganurutan iti kababalen ti tao, ket ti tarigagay maapresyar. Ti napatpatag ket ti kinadeket yaw no bilang laeng. Ti panagbinulig yaw iti kapanunutan, rikna, pamatay, gakat, dagiti pagisman yaw, ken ti panawon yaw, ti mangbukal iti kinadeket yaw. Daytay pagbinuligan yaw ti makaayaw nga aramid. Daytay agsinabat ti pagisman yaw. Dagita ti mangitalaw iti pamatag ken panakaamuyaw iti tunggal maysa. Aket no bilang man ta di mo magunod ti panakataros na, ikagumaam nga aramidem ti amen a kasayaatan iti trabahom. Agbalin ka aman nakigayem, nadayaw, ken si papakumbaba. Ta masiguradaw nga addan tulat ta napudnaw makapaludep iti kinapategmaw. Nagwapo kan Rambo, ipaludip mo man. Umisem ka man, di mo ka di paidam. Kastala dayta, Rambo. Kamao dyanan na, ibatik man ken kate, mabasa iti Proverbio Kapitulo may kapat, iti versikulo 20 ket 6. Planwem nalaing ti aramidem, ket agbanag to anaimbag ti anyaman nga aramidem. Oh yeah! Kastan Rambo, ket sapay kumata, nakatipingak basait iti parikaut bakbaklayem ita barok. Agingay ti sumarunaw, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!